Mwana yoto madidi BARABARENE Purity Richard Nangeto Phineas imana nandato cheru da moikamberia da ichuchongwa anto bana IBAKWITE na bangi kuwa tandingango nyuma ya ngari muthemba ya Land Rover ikamatete antu mirongo ena bagutumira kwa ntere cha Athiru Gaiti Gembe North nende kurekana ngari iyo kamatete nkurukia kithimi kuringana na ndetari munene wa Nyambene level 4 githu washira ni ati antu mirongo ethatu na baile bethirite nindi bakiwata utungata ende banana kiribo bethira bakimatuka kwendene ya chipitari nene ya Meru bena ngurario inene tide bangari cha MIRAA nindi IBORITUE wetithia ngari na njira yagirite kenda kurigiria Mutino taye Dennis Mugendi na utwambire cio na ichakeba Buna kiriro ni bio bikwigikanu na gukujiro rukiri matheni jetha ithatu hospitali ni ya Nyambele bofo mushini o maua antu bagikinyithwo gututira uturo bwao kumani na ngari ya MIRAA muthimba jo Land Rover ku barunda Athiru Gaiti ndiria bakwinamite kumitua ntere cia kiraone na bo bakirikana bagwikinyanirite kute ikwasi nkuniene untu mwankanandi baria batete uturo bwao bakinyite banana na bo bari ugwatine bunene ngari uye ya ikamatite antu ba MIRAA nende alafu yokinya antu au ritia skuru to karibururu tukiura MIRAA betha ndebo biashara MIRAA iro toibwa ngari yaruka iro toe na matuki na mato atiri mangari kwa ne kwaluka ikwaluke kuma MIRAA bamwe yusoka ringi ukira yukaraka itawa lakini antu katwika bamwe bo kwebe kuma MIRAA nyingi komongo tukiruta tuyukiria komongo kwatwika bamwe IBAKWITE na ingwitikia no ithe IGUKAMATITE ANTU around 40 Land Rover yeya yena ntongi nombere kuthiria antu babaingi muno na Land Rover eno ya yeterengio wa eke kenda kwa ya shoka kwa watu ya stima ikarungama. Siku ya leo tulipo masaa ya asubuhi tulipata watu ambao walikuwa wamehusika katika ajali ile tunaita mass casualty accident. Kuliletwa watu 32 ambao walikuwa wamehusika katika ajali mbaya. Madaktari wetu tunawashukuru sana, waliweza kujitolea, kila mtu kwa hospitali aliweza kujitolea, na pia wasamaria wema ambao waliwafikisha hospitali waliweza kuwashughulikia. Lakini kwa bahati mbaya wawili kati ya wale ambao walifika wakiwa wameaga, na wawili ambao walikuwa katika hali mahututi wakaaga wakiendelea kuhudumiwa. So kwa jumla watu 4 walifariki. Lakini kati ya hao wengine wanaendelea kushughulikiwa kwa sasa. Kadri mnavyoona tumeweza kupata kushirikiana na hospitali zingine, Mudhara, Mutuati, Kangeta, na ambulance zao zote ziko hapa kutusaidia. Na kuna wagonjwa 8 ambao wako katika hali mbaya ambao wanapelekwa Meru. Hao wengine wanaendelea kuangaliwa. Twethete kutua MIRAA okinya skuru ya Athiru dereba achiria kwa ngari kuri ambureki kuma uro imatugire ya miringi thiethea ironko kona baba ingi be kuro maiyene lakini ono tukukare augie tene kya mbere no ngiomo itorere nyate kumendra indi nginde ya kumenyera onao nde ngocogere inya murungu katho no toba gwethira inya ndeyo no toinkona baba ingi beto bateo na yo thirikari ya kaunti ya Meru ikiromba gutungatira sibitari ya Nyambene level 4 kuona wandisi ya arume awangava na kabira mwangasa ndaromba tu na kweteyo kinene no nto batutu ya kariba Gembe na tuwe na sibitari iyo yo ithere kiundumia antu baba ingi within Gembe Central Gembe South na kuntu konge kuinge ndaromba sibitari nya kukiombe ka expandwe no ntoma karika o daktari baba ukare hapo ngoba kwa yebra kukubatara sakadile daktari bongelo hospitali ye kabisa kiri ene ngari cia MIRAA na bo barirwa ni bathingata mawatho ja barabara kenda kweberia Mutino ta juju temete ntame. Wakaji wetu
na hata wanaofanya kazi kwa hizi biashara za miraa. Kinga tunasema ni muhimu kuliko kutibu. Tunaweza kujizuia kutokana na ajali kama hii iliyotokea. Watu wazingatie sheria za kitrafiki na za barabara. Dennis Mugendi, Weru TV, sibitari ni Nyambere bofo, mushine o Maua, kaunti ya Meru.